Connaissez-vous l'histoire de la légende Lunaria? Non, alors reste bien jusqu'à la fin pour découvrir toute son aventure depuis le début. Tu seras surpris. Il était une fois, dans un village entouré de collines douces comme des oreillers, un petit garçon nommé Noah. Il avait des boucles châtains, un sourire malicieux et surtout une immense curiosité. Chaque soir, sa grand-mère lui racontait des histoires. Mais il y en avait une qu'elle murmurait seulement, celle de Lunaria, la fée de la forêt interdite. Si jamais tu entends le vent chanter dans les arbres, surtout ne t'approche pas de la forêt, disait-elle en plissant les yeux. C'est là que Lunaria se réveille et que la magie s'échappe. Noah adorait cette histoire. Mais un soir, alors qu'il regardait les étoiles depuis sa fenêtre, il l'entendit. Le vent chantait, pas comme d'habitude. Il fredonnait une petite mélodie, douce et étrange, comme une chanson oubliée. Le cœur de Noah battit fort. Sans prévenir, il mit ses bottes, prit sa petite lampe et sortit en cachette. Il marcha jusqu'aux arbres noirs et grands de la forêt interdite. Et là, frouf, une lumière argentée jaillit et une pluie de poussière d'étoiles tomba du ciel. Une petite voix douce chuchota « Tu n'aurais pas dû venir, petit humain. » C'était elle, Lunaria, la fée. Toute brillante, ses ailes scintillaient comme de la glace. Mais ses yeux étaient tristes. « Tu n'as pas peur de moi ?» demanda Lunaria, étonnée. Noah secoua la tête. « Juste un petit peu. Mais j'ai plus peur de ce qui pourrait t'arriver si tu es si triste. » La fée flotta un peu plus près, entourée de lucioles dorées. Un mal ancien rôde dans la forêt. Il vole les rêves des enfants et les cache tout au fond du bois. Si personne ne m'aide, bientôt, les enfants ne rêveront plus jamais. Noah sentit un frisson lui courir le long du dos. Ne plus rêver, ne plus voler sur des dragons en chocolat, ni plonger dans des rivières d'étoiles, c'était impensable. « Alors je vais t'aider !» Lunaria sourit. D'un battement d'ailes, elle fit apparaître un chemin de lumière entre les arbres. Marche doucement. Le cœur de la forêt n'aime pas les pas trop pressés. Ils avancèrent ensemble. Des champignons lumineux s'allumaient sous leurs pieds. Des papillons bleus dormaient dans les branches. Mais plus ils s'enfonçaient, plus tout devenait silencieux. Et soudain, grrrr, un rugissement, quelque chose de grand, d'invisible et de tout noir s'approchait. « Ne bouge pas !» murmura Lunaria. « C'est le mange-rêve. » Noah ne bougea pas, même pas un orteil, le cœur battant comme un tambour. Une ombre immense glissa devant eux, sans yeux, sans visage. Juste un nuage noir et froid qui faisait trembler les arbres. « Il est né des cauchemars », expliqua Lunaria à voix basse. « Il n'aime que les peurs et les chagrins, et il grandit chaque fois qu'un enfant pleure dans son sommeil. » Noah serra les poings. Il pensa fort à tous les enfants du monde, à leurs rires, à leurs rêves de pirates gentils, de licornes dansantes, de gâteaux géants. Et il chuchota « Je ne te laisserai pas les voler. » Il ferma les yeux et pensa à son plus beau rêve. Un rêve où il volait sur un oiseau géant en barbe à papa, où Lunaria riait dans les nuages, où tous les enfants riaient ensemble. Et là, une lumière rose et dorée jaillit de son cœur. P-S-S-H, H-H-H, H-H. L'ombre poussa un cri aigu et se mit à rétrécir, jusqu'à disparaître dans une bulle de poussière. Lunaria éclata de rire, ses yeux brillants de joie. « Tu l'as fait, Noah. Tu as vaincu le mange-rêve avec la force la plus puissante du monde, ton imagination. » Et la forêt se remit à chanter, les lucioles dansaient, les arbres chuchotaient en des berceuses, et même le vent fredonnait doucement. Lunaria prit Noah par la main. « Maintenant, il est temps de rentrer, mais à partir de ce soir, petit rêveur, tu es le gardien des rêves. » Et hop, en un clin d'œil, Noah se retrouva dans son lit, sous sa couverture. Le vent chantait doucement derrière la fenêtre. Il sourit, ferma les yeux et s'endormit paisiblement, pendant que, là-bas, dans la forêt, Lunaria veillait sur lui.